les poupées. Aujourd'hui, je vais vous montrer comment réaliser ce maquillage inspiré de mon t-shirt Trasher. Je suis tellement tombée amoureuse de son design et de ses couleurs que j'en ai carrément imaginé un make-up. Comme quoi, vous voyez que l'inspiration peut vraiment me venir de n'importe quoi. Et on commence toujours par une bonne crème hydratante pour protéger son visage. Puis je vais ensuite venir appliquer une base à paupières de chez Too Faced pour permettre à mes fards de mieux tenir. Pour la suite, je vais venir appliquer sur ma paupière mobile le fard Urban de la palette électrique d'Urban Decay, ainsi que le fard Gonzo dans le creux de ma paupière et le ras de cils inférieur. Pour le teint, je vais venir appliquer le Total Control de chez NYX en teinte pâle sur tout mon visage et le cou à l'aide d'une éponge pour éviter les traces. Pour matifier mon visage et éviter les brillances, j'utilise la poudre HD de chez Makeup Forever. Afin de souligner mon regard, je viens utiliser le crayon noir Aqua XL de chez Makeup Forever dans ma muqueuse inférieure. Et pour l'agrandir davantage, je viens appliquer des faux cils de chez NYX suivis d'une couche de mascara sur les cils supérieurs et inférieurs avec le Better Than Sex de chez Too Faced. On passe ensuite à la partie la plus minutieuse de ce maquillage, à savoir la création des flammes au niveau des sourcils et de la bouche. Pour cela, à l'aide d'un pinceau fin et de rouge à lèvres mat liquide suède de chez NYX, je viens dessiner au-dessus de mes sourcils des flammes similaires à celles sur mon t-shirt. Et pour compléter mon look avec le gris du t-shirt, je viens appliquer sur mes sourcils le rouge à lèvres Cosmic Metals en teinte galactique de chez NYX. Pour apporter de la lumière à mon visage, je viens appliquer l'highlighter duochromatique en teinte Lavender Steel de chez NYX également sur mes pommettes et la zone T. Pour la partie des lèvres, je reproduis la même technique que pour les sourcils, sauf que je vais venir rajouter sur le contour de mes lèvres le fard Urban avec un pinceau estompeur pour un effet flouté. Dernière petite finition, je viens appliquer un gel pailleté de chez Claire's sous mes yeux et sur mes lèvres. Ça n'a clairement rien à voir avec le t-shirt, c'est juste que les paillettes, c'est la vie. Puis je terminerai par tracer les contours de mon visage avec le fard Urban pour apporter plus de contraste au maquillage. J'espère que ce tutoriel vous aura plu. N'hésitez pas à vous abonner pour les petits nouveaux et je vous fais plein de gros bisous. Bisous mes poupées. Mouah.